Dison nuaeng ro do sian angka anggi, angka ibotong na sian Sarfat, Panti Asuhan Sarfat HKI, manggohi gokhonmu. Ala huingot hami tangkas borhat do ho sian jabunta i, bagasta i, i ma Panti Asuhan Sarfat. Au dohononku do tu ho anggia, martua ma ho, ketepatan muse, au abangmon, pandita na mamasumasu ho nangkin, direktur Sarfat. Jadi dison do nang pengasuh ni Sarfat. Dison do nuaeng angka anggi ibotong na sian Sarfat. Ala menghemat di partingkian memang ndang boi nangkin hami patubegehon di pamujian di bagas joro, laos songon i ma na nuaeng. Molo tung pe so marende hami, gok ma las ni roha marhite ulaonta di bagasan tingki on. Jadi sidohononku tu ho anggia dohot di ho inang, boru Tumorang, ya. Na tading maetek do anggingkon. Diboto ho do ra tangkas i. Alai ingot ma, lumobi do pasupasu ni Debata tu na so marama, tu na so marina. Adong do amongta, adong do inongta pangalualuanta, i ma Debata Jahowa. Songon parronami dison nuaeng, ida ma minar ni pardompahan ni angka anggi ibotong on. Songon i ma minar ni manang sinondang ni Tuhan i di tongatonga ni parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Jadi i ma na boi pasahat hami. Anggota PPR turut berbahagia atas pernikahan ni anak boru sian Pangaranto. Ia tu so sadia pe non anggi amplop ni PPR on, las ma rohamu manjalo. Sai anggiat ma songon hu Ama Sicika, tinggal ini kalau anggi, sama ini mau masuk hu punguan anggota PPR da. Parmusik nami, ala pasahathon las ni roha nama hami di bagasan tingki on, baen hamu ma musik na hon bartusi.